Тани нош ик кӧснунал, ми, куинь Светаос, дыртӥськомы тӥ доры уное. Мон Светлана Кибардина, ӟечбуресь. Мон Светлана Белых, умоесь. Мон но Светлана Пикулева. Сое ӧсъёсмес пуш-пуш пужалляса кутскомы ужаны, вераськыса, кенешыса. Нош кенешомы туж тунсыко куноосын, одӥгез тани дасяськыса сылэ ини, но кыдёкысь, Австриысь ми доры вуиз. Но нырысь ик учкисьёсмылы мылкыд сётомы дыр, дышем сямъёсмес ум тӥялэ, кутском шулдыр кырӟан бордысен. Бэйби, мынам ай турба ӟигар, тон азьын сылэ выль алнгасар. Бэйби, мынам ай турба ӟигар, тон азьын сылэ выль алнгасар. Милемын ӵош Мукылчин но Инмар, Инвожо, Италмас, Ивнакар но Ижкар. Кар озьы, кызьы шуиз Кузебай: don't worry, be happy, no woman, no cry. Хай, чебер апай, goodbye, тол бабай, уйвай, гондырвай, лудорвай, сюрсавай. Yo, man, what you say? Мон хип-хоп MC. Yo, man, what you see? I am удмурт MC. Укыӵе wonderful крезь, зарни, зарни зарезь. Укыӵе wonderful кыл, сногсшибательный ныл, сногсшибательный куазь. Are you ready, мон дась, тон юод-а сюкась? Are you ready, сяпась? Мурӝол, гулбесь, ӟуч пи, кеч пи, плейбой, лудкеч, персона VIP. Ми татын мурӝолын кылзӥськом сисикеч, ваньмыз удмурт кылын, андеграунд гулбесь. Туж ӟеч, чагыр-чагыр экран, туж ӟеч. Мон зарни таракан, псевдоамерикан, удмуртие шаркан. Мурӝол, гулбесь, пеймыт сюлан, эктон прямо лапас улын, хип-хоп прямо удмурт кылын, удмурт хип-хоп кутске татын. Ми лобиськом комета вылын. Выходи из засиженной юрты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Юрты мыным Кылдысин юрты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Выходи из засиженной юрты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Юрты мыным Кылдысин юрты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Мы супер удмурты. Мы супер удмурты. Мы супер удмурты. Милемыз возьматоз даже ГТРК, милемыз лэзёзы даже радио пыр. Собере мон пукто супер зарни корка. Мон мурӝол андеграунд, мон хип-хоп батыр. Милемыз заценит даже Удмурт Кенеш, даже Сидоров Эш, даже Мусалимов Эш. Ми сярысь шуоз Геннадий Ганьков. Мурӝол андеграунд, it is my love. Нош пока, эшъёс, мон огшоры пияш. Мед кылоз Пурга, мед кылоз Алнаш, мед тодоз котькин но котькытысь. Югыт дуннее мон пото мурӝолысь. Выходи из засиженной юрты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Юрты мыным Кылдысин юрты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Выходи из засиженной юрты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Юрты мыным Кылдысин юрты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Мы супер удмурты. Мы супер удмурты. Мы супер удмурты. To be or not to be. Малы, малы, малы мон татчы to be? Кыл вылын кыл, пул вылын пул. Туж, туж умой, very, very cool. To be or not to be. Малы, малы, малы мон татчы to be? Кыл вылын кыл, пул вылын пул. Туж, туж умой, very, very cool. Dance, dance, эктом али, сием али, дарали, кенжали. Йыр порымон тунсыко могдос. Dance, dance, come on, эшъёс. Dance, dance, come on, эшъёс. Dance, dance, come on, эшъёс. Выходи из засиженной юрты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Юрты мыным Кылдысин юрты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Выходи из засиженной юрты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Юрты мыным Кылдысин юрты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Мы супер удмурты. Мы супер удмурты. Мы супер удмурты. Выходи из засиженной юрты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Юрты мыным Кылдысин юрты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Выходи из засиженной юрты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Юрты мыным Кылдысин юрты, кто бы что ни говорил, мы супер удмурты. Мы супер удмурты. Мы супер удмурты. Мы супер удмурты. Кемалась ик ӧвӧл шаерамы туж тунсыко ужрад ортчиз. «Мудор. Сакральное пространство в культуре народов Урало-Поволжья». Радъязы сое Лудорвай музей-заповедник но история, кылъя но литературая удмурт институт. Мар вал тунсыкоез та ужрадын, адӟытонамы. Мудор вашкала удмуртъёслэн осконазы бадӟым инты басьтэ, выжылэн огазе люкаськон интыез луэ. Чапак та темаез эскеризы «Мудор. Сакральное пространство в культуре народов Урало-Поволжья» нимо этнографияя кыкетӥез калыккуспо симпозиумын. Ужрадэз дасязы Лудорвай музей-заповедникысь ужасьёс история, кылъя но литературая институтэн ӵош. Калыккуспо ужрадэ Россиысь пӧртэм каръёсысь тодосчиос но музейёсысь ӧнерчиос пыриськизы, озьы ик Франциысь, Эстониысь но Австриысь тодосчиос вуылӥзы. Симпозиумын Урал но Волга котырын улӥсь калыкъёслэн улоназы вӧсяськонъёслэсь интызэс эскеризы, бадӟым саклык висъязы экспедициосысь материалъёслы, Урал но Волга котырын улӥсь калыкъёслэсь лулчеберетсэс но историзэс дышетонын но азинтонын музейлэсь интызэс но быгатонлыкъёссэс эскеронлы. Ми кылем арысен ик туж малпаськыса, дасяськыса, дасяськимы та ужрадмылы, малы ке шуоно, юбилейный ужрадъёсмес, юбилейный армес верамы бере, конечно, сюлмысьтымы тыршимы Лудорвай музеймылэсь весь вань ӧръёссэ, ужан ӧръёссэ усьтыны. Симпозиумлэсь темазэ усьтонлы инъет луиз Быдӟым куала экспозициез усьтон. Вӧсь юрт пуктэмын Агрыз ёросысь Варклед-Бодья гуртысь куалазыя. Музейлэн выль объектэз луэм сяна, Быдӟым куала татчы лыктэмъёслы удмурт калыклэсь эшшо одӥг лулпуштроссэ усьтоз. Асьмелэн сыӵе куалаос, ну, кызьы пуктэм интыос ӧвӧл практически. Кузебай гуртын гинэ кылиз, соин ик туж, мон малпамъя, важно возьматыны удмуртъёслы но, ӟучъёслы но, ну, егитъёслы, вот, кызьы азьло адямиос вӧсяськизы, май вӧсязы, кызьы малпазы, кызьы асьмелэн дуннемы радъямын, шуом. Тодмо удмурт тодосчи Владимир Владыкин «Удмурт оскон» книгаын гожтэ: удмуртъёслэн Инмарлы осконъёссы, соослэн лул-сюлэм культуразылэн тужгес но вашкала, пуштроссэ воштӥсьтэм ог люкетэз, быдэс удмурт дэменлыклэн уно дауръёс ӵоже люкам но кыдам, улон-вылон шоры учкон радэз луэ. Лудорвай музее лыктэмъёс Быдӟым куалаен тодматскыса ӧжыт ке но валаны кутскозы асьме калыклэсь улон философизэ. Сыӵе объект кулэ вал, адями мед пыроз, мед учкоз, вань сыӵе удмуртъёслэн осконзы, трос инмаръёслы вӧсяськонзы, инкуазьлы осконзы, со вань, со пичи ке но, но вань на, улэ на со ведь, и адями сое адӟоз татын, музейын. Асьмелэн ведь туж трос, кызьы, ну, вераськонъёс вань, ну, слухъёс, шуом, ӟучъя вераса, да, что вот кыӵе удмуртъёс кылинъёс весь, соос вӧсяны быгатозы адямиосты но, тем более Мултан уж сярысь кылэмзы вань туж трос, ну, трос адямиос пӧлын. И соин ик котькуд адями, Удмуртиын улӥсь но, мукет ёросысь но, улосъёсысь но вуэм адямиос быгатозы возьматыны, кыӵе удмуртъёслэн огшоры, шуом, вот, инкуазен герӟаськемын, приземлённый, мон ӟучъя но шуса верасал, вӧсяськон вал, малы ке шуоно, адямиос, удмуртъёс мар куризы вал: мед нянь удалтоз, мед тазалык луоз семьязы, мед, ну, шудбур луоз. И со вот та вӧсяськон инты куалаын со ваньмыз возьматэмын луоз. Туннэ ми дорын куноын симпозиуме вуылэм одӥгез кыдёкысь куномы, пырак Австриысь вуэмын. Со Татьяна Миниахметова. Ӟечбуресь, Татьяна. Ӟечбуресь. Кӧня ке гинэ ужъёсты сярысь верало, Камсьӧр удмуртъёс сярысь тросгес эскериськоды тӥ, ведь календарные обряды закамских удмуртов, традиционные обряды закамских удмуртов, структура, семантика, фольклор, «Ми бурай удмуртъёс» но трос мукет таӵе ик пуштросъем статьяослэн но сизьым книгаослэн авторзы Татьяна луэ. Тӥ Камсьӧр удмуртъёс пӧлысь шатасьтъёс, ну, фамилидыя но, эскеронъёстыя но учконо. Озьы. Озьы. Мон Камсьӧрын вордӥськемын, Бурай ёросын, Большая Ады гуртын. А али Австриысь бертӥды юри симпозиуме пыриськон понна? «Мудор» симпозиуме пыриськон понна мон бертӥ. Мынам коллегаосы но эшъёсы сое дасязы, сое ортчытӥзы, соин мон отчы пыриськыны туж но мылкыд карыса бертӥ. Тӥледлы та удыс тунсыко. Озьы. А кызьы озьы Австриын улыса эшшо тунсыкъяськыны луэ на Кам сьӧр удмуртъёсын? Ма, кызьы? Ма, кызьы? Ужъёсты вунэтод. Мынам со туж но бадӟымез темае луэ аслам улонам, кудзэ мон эскерисько котьку но, вань быдэс улонам, тодосчи улонам, шуод-а, мар-а. Котьку но удмуртъёс, Кам сьӧр удмуртъёс тужгес но шор сюлмыз луо. Кӧня ар озьы тӥ улӥськоды? 14-тӥ арез. А отын макем тунсыко вот соослы финно-угор калык, шуом, ну, удмуртъёс? Вот шонерак верано ке, соос удмурт кылэз кылэмзы но ӧй вал нокудзылэн. Одӥг пересез профессорлэн гинэ тодэмез вал, вотяки шуыса, вань дунне вылын сыӵе калыкъёс шуыса, малы ке шуоно, со зинпаръёсъя гожтэмын вал солэн диссертациез азьвыл, 50-тӥ аръёсын ик. Мар шуэм со зинпаръёс? Демонъёс, демонъёс. Со удмурт кыл-а? Ӧвӧл, ӧвӧл, ӧвӧл. Со ӵошатон понна кутэм ужаз финно-угор калыкъёслэсь на. Соин отын солэн вань вашкала книгаосъя солэн гожтэмын ке, отын ваньмыз но вашкала книгаосын, а асьме дорын но, кунгож сьӧрын но котьку но вотяки шуыса вераськон мынэ вал, соин ик озьы шуыса. И собере со, мон солы валэктӥ, удмуртъёс со азьвыл сое вотяк шуыса верало вал шуыса, собере со тодӥз, сразу возьматӥз аслэсьтыз книгазэ, тани пе мон со сярысь вот озьы, озьы гожъялляй вал диссертациям шуыса. Вот озьы. Собере мон тӥни отчы проектэ кыли, со проектъя дальше озьы. А маин тунсыко вот со проектэ, малы кылиды? Ну, со туж но бадӟым проект, отын туж трос калык ужа, шор сюлмыз солэн немец культурая, немец мифологияя, озьы ик немец кылъя, кытын вӧлмемын немец кыл Швейцариын но Австриын, милям тужгес но кулэ ёросъёс шуыны луэ. Но озьы ик ми кыӵе ке тупась но, ӵошатон понна тупась кыӵе ке материалъёс ке вань мукет калыкъёс пӧлын, яке со мукет калык пӧлысь мар ке асэстэмын ке, яке мукет калыке кошкем ке немецъёслэн, вот соосты эскериськом, соин ик мон славян кылъёсын вераськисьёслэсь бичасько материал, собере тюрк кылъёсын вераськисьёслэсь бичасько материал, собере финн-угор кылъёсын вераськисьёслэсь бичасько мон материал, мон со кылъёсыз тодӥсько. Кудзэ туж умой уг тодӥськы, нош лыдӟыса туж умой валаны луэ ваньзэ. Вот соин мон. Ага, ага. Тӥ отын лекциос но лыдӟиськоды яке наука ужен гинэ выриськоды? Мон нырысь ик кӧня ке лекциос лыдӟылӥ, тужгес кулэез мынам уже со проект, наука. Нош отысен мон ужай на ӧтем профессор луыса Венгриын, Печ университетын, отын на удмурт этнографияя но семинаръёс но лекциос. А кыӵе кылын нуиськоды? Отын англи кылын вал, Австриын немец кылын. Тӥ асьтэос англи но, немец но кылэз умой тодӥськоды? Тодӥсько, мар, табере тодоно. А макем сюлэм кыске дор палъёсы? Туж но кыске, котьку но кыске. Сэре ӵем вуылӥськоды-а? Ну, араз мон кык пол вуисько доре. Но толалтэ ог толэзьлы, шуом, гужем мон одӥг но ӝыны толэзьлыгес вуисько. Куддыръя ке куспаз озьы конференциосы, конгрессъёсы лыктоно ке луиз, та асьме палагес. Мон доре пырыса кошкисько ог арнялы ке но, вот озьы. Ну, али туж умой луонлыкъёс вань, скайп пыр но, телефон пыр но нуналлы быдэ вераськисько анаен. Соин сузэръёсын, апайёсын соиз. А марлэсь тужгес мӧзмоно? Дорлэсь. Дорлэсь, анайлэсь. Со, малы ке шуоно, вордӥськем инты, отын ик мон будэмын, отын ик мон пӧрмемын шуыны луэ. Мон доре сузэр-вынъёсты татын кылемын. Гуртын милям одӥг нокинмы но ӧвӧл ни, анай огназ гинэ улэ на. А апайёс, мынам вить апайёс но сузэръёсы, соос ваньмыз но кытын ке но, кытын ке но. Россиын ик, асьме кунын уло. А гуртэ бертыса, вот, экспедициосы потаськоды-а, мар кариськоды? Экспедициосы потасько, соиз со ужъя. А мон тазьы бертӥсько аслым отпуск кадь, шутэтскыны, ой, ведь. Шутэтскыны уг луыса потыса, но котьку но мон ужасько, коть дорын ке но луи, мар ке но, куддыръя ке мон асьме гуртъёс пӧлын но мар ке материал люкасько, юалляськисько, яке кыӵе ке мынам чыжы-выжыос пӧлысь кин ке куное лыктоз, соосын но мон, соос ваньзы но тодо ни, Таня бертэм, ойдо мыном отчы. Мар ке вералом. Гуртэ мар ке вералом. Лудъёсы, нюлэсъёсы потаны яратӥськоды? Нюлэсы, малы ке шуоно, кызьы нюлэсы потатэк. Бертэмлы быдэ мон огпол ке но котыртӥсько вань асьмелэсь нюлэсъёсмес, милям туж но шулдыр гурт котыр улон интыосмы. Нош со проектты тӥляд пыраклы, яке куке но со йылпумъяськоз но выльысен бертоды, яке кылёды ни отчы ик? Али ми вуимы М куара дорозь. М алфавитъя мынэса энциклопедия гожтӥськом. А Ц дорозь вуытозь, берпуметӥ куара дорозь вуытозь али кунда кулэ. Нош со озьы луыса потэ, но со трос томен луоз уж. Али милям 2000 бамъем гожтэмын ни, со куинь томен потыны кулэ. Кызьы нимаське ужды? Демонологическ лексикон, немец кылын ке верано, со демонологияя энциклопедия. Со тӥни ӟинпаръёс шуиськом ми, ведӥнъёс. Тани асьме нюлэсъёстӥ ветлӥм шуса верады, ортчисько шуса. А макем шулдыр со Инсбургын, и макем, кыӵе матысь нюлэскы потаськод отчы? Туж шулдыр Инсбургын но, со отын вордӥськем интые ке но ӧвӧл, туж шулдыр потэ, туж но яратӥсько. Асьмелэн кадь потэ ни? Асьмелэн кадь потэ шуыны быгатӥсько мон. Но мон нуналлы быдэ одӥг час ке но нюлэскы потасько. Мон гурезьёслы матын улӥсько, мон юртысен ик потыса, отысен ик кутске нюлэс, собере вылэгес тубиськод, гурезьёс кутско, одӥг час я кык час мон нуналлы быдэ ветлӥсько, отчы потасько. Отын туж шулдыр. Мӧзмыт тусты эн кар, куке соку куное но вуом ай. Ну, куке но соку куное но мед вуод. Куке но соку, оло, кытчы но куное вуиськом ай. Туж умой луыса. Кытчы куномы вуэ, ваньмыз доры куное вуиськом ай. Черногорие но вуылӥм ми кадь. Мед вуоды мон доры но. Кытын гинэ милемъёс ӧвӧл: Испаниын, Черногориын. Вот, улон радлыкты зол-а висъяське отын, Инсбургын, удмурт шаерын сярысь? Ну, Башкортостанын но. Но Башкортостанын, шуом, мон гуртын. Туж ик комфортной милям ӧвӧл лэсьтэмын условиос гуртамы. Сюресмы но ӧвӧл, газмы но ӧвӧл, пӧсь вумы но ӧвӧл, ваньмыз но сыӵе, малпаськоно ке. Ижевскен ке, Ижен ке ӵошатоно. Татын но условиос мукетгес, Инсбрукен ӵошатон дыръя. Серем ик потэ, ӵошатыны но. Марлы серем потэ? Отын нимаз котыр. Адями котьмалы дыше шуса дыр, а? Адями котьмалы дыше шуса. Отын нимаз коркан кытын ке улӥськоды, яке тазьы ик, ну, квартираын? Ой, мон эшъёслэн юрттэмзыя улӥсько кыӵе ке но сыӵе нимаз гинэ люкем интыын. Соослэн отын куинь корказы вань пичиесь, отын вить гинэ квартирая коркаос. Со милям ваньмыз но эскериськыса улэ, со куинь коркаос. Малы ке шуоно, музъем улын отын сыӵе объект вань, кудӥз пытсамын. Соин милям ваньмыз но под видеонаблюдением, и отын туж но шулдыр, туж но комфортно, шуод-а, мар-а. Ну, отын озьы ик ваньмыз пӧртэм ӟечлыкен уло дыр ук, ми кадьёсыз но вань дыр. Кытысь тодӥсько, кытысь тодӥсько мон тӥляд кыӵе тӥ кадьёсыз. Ну, Ижевскын шуисько мон, Ижкарын. Валамон, валамон, озьы ик. Но отын туж узырез но, туж куанерез но, соосты тодманы уг луы, кин узыр но, кин куанер шуса. Малы ке шуоно, отын уг ни возьмато ни асьсэзэс, мон узыр шуса. Али татын кызьы ке но тыршо на сое возьматыны. Тужгес но чебер коркаос ӝутыса, туж но сыӵе чебер узыр машинаос, сыӵе дуноесь машинаос но маръёс, туж чебер дӥськутъёс дӥсяса сое возьматыны. Отын нокызьы но тон уд тодӥськы, кин со кин шуса. Сыӵе мынам вань эшъёсы, кудъёсыз соос кыӵе ке но аристократъёс вылэмын. Но али Австриын со уг яра аристократический титулъёс нуллыны, малы ке шуоно, со республика. Со, ну, пытсамын сыӵе табу со, со эксэйёслэн тӥни чыжы-выжыоссылы но татчыозь лыктыны, бертыны уг яра вал Австрие. Соин понна соослэн вань, куке но со эксэйёслэн юртъёссы, маръёссы, соослы берен сётӥськыны уг яра ноку но, сыӵе соослэн тӥни законъёссы вань. Вот озьы. Австрийская революция. Экспроприация. Вот туннэ тӥ ваньмызлы дышемын ни, нош нырысь-валысь мар тӥледыз тужгес паймытэ вал? Мар паймытэ вал? Вот, тужгес секыт вал со ласянь, мон кылэз уг тоды вал. Кылэз тодымтэ бере, котькуд кунэ лыктӥд ке, соослэсь улон законъёссэс тодоно одно ик. Сотэк тон нокыӵе но вамыш карыны уд быгатӥськы. Нош отын законъёсты туж но, туж но утьыса возё. Тон кыӵе ке но янгышлык ке лэсьтӥд, тынад туж но бадӟым шуг-секытъёсыд луыны быгатозы. Соин понна монэ, мынам коллегаосы котьку но, мон Котьку но тодыса мынӥд ке, кытчы тон мынӥськод, отын коллегаос луозы. Мынам соин кышкытэз ик ӧй вал, мынам коллегаосы ваньзы но соосты нырысетӥ нуналъёсын ик валэктылӥзы, мар аллязы. Кызьы мар, кытын марзэ со нуналын ик вуттӥсько на карыны, кудзэ ке, кыӵе ке но законэн герӟаськем ужъёсты кӧня ке ог-кык арняскын карыны вуттӥсько на, ваньзэ сыӵеосты мынам ас дыраз лэсьтэмын вал. Собере кылэз дышетэм бере со капчияса, капчияса умойгес кошкиз соиз. А тазьы шӧдӥське-а, Татьяна, что асьмелэн туж усьтӥськемын калык шуыса, отын всё-таки ватӥськемынгес запад? Озьы, соиз шӧдӥське, соиз шӧдӥське. И вот тӥ шуиськоды, зэм но, коллегаос, а эшъёсты ӧвӧл-а? Эшъёс тани бускельёсын валче уло но, шуиськом, асьмеос татын, о ведь. Отын со кызьы ке но озьы урамын но ветлӥськод ке, со урамын ке улӥськод, ваньмыз но огеныз ӟечкыласько. Али мон татын Ижын, вань кинэ адӟи, мынам ӟечъяськем потэ. И татын ведь озьы уг кутӥськы со, сыӵе ӧвӧл асьмелэн. Тодмо муртъёсын гинэ асьмеос ӟечъяськиськом. А милям отын котькинэн но, вань милям отын куинь коркан улӥсьёс, ми ог-огмес но нимъёсъя ум тодӥське, но ми котьку но ӟечъяськиськом. Ну, озьы. Ялан пумиськылӥськоды, тусъёстэс всё-таки тодӥськоды. Озьы, соиз озьы, соиз озьы. Соиз озьы. Гуртын кадь-а? Мынам коллега. Нош эшъяськон ласянь? Эшъяськон. Матысь эшъёс, кудъёсыз котькыӵе вакытэ тӥ доры уй но, нунал но пырыны быгатозы, тӥ соос доры мыныны. Отын сыӵе ӧвӧл. Нокин но мыным вазьгес вератэк лыктыса пырыны уз быгаты, мон ачим но нокин доры озьы мыныны уг быгаты. Нош вазьгес со кӧнялы вазьгес? Вот мынам эше шуоз, мон тынад подъезд дорад усьты. Яке 30 минут ортчыса вуисько. Мынам одӥгез эше но озьы уз шу. Одӥг нуналлы азьвыл ке но вераны кулэ. А со нуналлы ик тани ӝож мылкыд кылдӥз, ойдо ӵошен чай юыса, ӵошен чай юыса вераськом но, мыным каньыл луоз, озьы. Озьы ӧвӧл. Ӧвӧл. Озьы ӧвӧл. Оло, мынам сыӵе эшъёсы ӧвӧл дыр отын. Ну, а отын кыӵе кусыпъёс озьы, собере тани зэм но, пӧртэм вакытъёс луо, оло, шумпотонэз но куддыръя верам потэ, ӝож мылкыдэз но. Кинлы вазиськиськоды сыӵе дыръя? Ну, мынам тӥни кӧня ке эшъёсы вань, кудъёсыз коллегаос ӧвӧл, соосын вераськылӥсько, ӧтьылӥськом ми ог-огмес асьмеос доры. Коллегаосын куное ум ветлӥське, малы ке но, милям институтын ик вань кухнямы, милям отын ваньмыз но вань, ми отын сиськиськом вань, пуртӥськем нуналэз-а, кыӵе ке шумпотон, праздник кадь нуналъёсыз-а, ваньзэ ми отын пусъылӥськом, соин милям ог-огмы доры ветлэммы ноку но ӧвӧл коллегаосын. А пӧртэм-пӧртэм улосвылъёсысь калыкъёс отын со проектэз дасяло? Удмуртиысь, эшшо кытысь? Ӧвӧл, мукетъёсыз Австриысь но, Германиысь, мукетъёсыз. Тӥ гинэ палэнысь тужгес. А вот тани мынам юаме потэ вал, нюлэс потаськоды нуналлы быдэ сямен шуиськоды. Мар ке но емышъёс но октӥськоды-а, узыян-губиян ветло-а? Варенье пӧзьтӥськоды-а? Яке татысь вареньеен кунэтӥськоды? Отын кык палаз но, мон гурезь палагес тубыны ке кутски, нюлэскы пыри ке, кык палаз но, со июль толэзьын но, августын вал, горд-горд эмезь вал. Тазьы оген-оген бичалляса сиськылӥсько вал, марасько, али берлогес вуиз ни сьӧд эмезь. Али сое но куд-огзэ отысь-татысь бичаллясько. Собере мон татчы озьы ноку но синмам ӧз йӧтылы вал, отын губи туж трос вылэм шуыса. Но мон губиосты туж умой уг тодмаськы, соин мон кудзэ тодмасько, соосты гинэ мон бичалляй. Но мон бичам бере ик, нырысь ик кӧня губи мон шедьтӥ, ваньзэ туспуктыса, интернетэ пуктӥ, сиён губия та ӧвӧл-а шуыса. Мон сюрслы матэ ответъёс. Тазэ эн си, тазэ эн си, ой, таиз кышкытгес кадь, таиз. Дорысьтыды озьы верало-а тӥледлы? Котькытысь, быдэс дунне вылысь. Ну, тодмоос табере котькытын вань ук. А вот со эмезез ик тани тӥ шуиды, огзэ кыксэ ышкалтӥ, а эмезян сыӵе валатон но вань? Ведраен. Ведраен, ӧвӧл ни, соос озьы уг ни бичасько ни, малы ке но. Магазинысь. Оло, уг яра? Яра, яра. Мон юай, яра бичаськыны шуыса, мон ярай. Сое ваньзы но юай. Губияны, губи бичаны яралоз-а татысь, эмезяны яралоз-а, озьы ваньзэ но сыӵеосты юалляськи мон. Малы ке шуоно, тани ӵем дыръя вералляло, зэм но, Россиын ваньмыз калыклэн ай со кылемын шуыса, озьы, озьы. Нюлэсъёс, возьёс. Нош кунгож сьӧрын, Западын тани кыӵе ке разрешениетэк, лэзёнтэк потаны но уг яра шуыса, пыраны но нюлэскы. Но мон отын тӥяны уг быгатӥськы нокыӵе но писпу ваёз, соиз озьы. Мон емыш бичай ке, мон со писпуосты уг тӥялляськы, уг мараськы, мон сюрес дуртӥ гинэ бичасько, сое озьы. Мон доры куное ветлэ, со Мюнхенын дышетске, Алнаш ёросысь удмурт нылаш Татьяна Слесарева, со лыктӥз, ми соин эмезямы ик шуыны луэ. Бичамы ик, варенье но мон солы пӧзьтыса, Танялы ыстӥ. Сьӧраз. Сыӵеос луо. Татысь мае нуиськоды отчы? Австрие паймытон вылысь куноостэс ӧвӧл, коллегаостэс куноятон вылысь? Номыр но нуллэмы ӧй вал, мон туэ нырысьсэ нуи чечы, мынам сузэре сётӥз чечы аслым. Собере мон нырысьсэ туэ нуи пуштурым но сыӵе виртурым, сыӵе чае поныны шуыса. Но отысь но сое бичаны луэ. Ми берло нуналэ мынэммы вал Боръяны, асьме дорын нюлэскы. Собере малы татысь бичаса, ну, тае шуыса, дорысь ведь та шуыса, соин мон бичаса ни сое. А сиён пӧраськоды асьтэос дорады? Ачим пӧрасько. Удмурт сиёнъёсты пӧраса мон нуисько ужан интые но, кыӵе ке озьы праздникъёс дыръя удмурт сиёнъёс сётӥсько. Али книгаосты но лыдӟиськод ке, ӵукна но соос чай, кофе юыны кытчы ке но кафе, корка бордысьтызы кыӵе ке но огъяськиськонние. Озьы мынам бускельёсы, но соос пенсионеръёс, табере шутэтско ни, одӥг кузпалъёс, мӧйы кузпалъёс, соос нуналлы быдэ ӵукназэ сиськыны кафее ветло. Соослэн отын интызы вань, соос нуналлы быдэ отчы кӧня ар вань, арлы быдэ котьку вань улоназы пыр. А тӥляд пыдды уг кыскы, яке коньдон ласянь со? Ӧвӧл, мон дышемын, мынам озьы ветлыны дыр но ӧвӧл. Мон ӵукна дорын сиськисько но, собере уже мыным мыноно луэ, кыӵе ке часэ, шуом. Отчы-татчы милям туж матын луэм бере Швейцария но Италия, пыласькыны ми ветлӥськом тӥни Швейцарие, сиськыны ми ветлӥськом Италие, озьы ведь. Собере Италиын туж... Ӝытсэ шуиськоды, а шуиськоды, дорам пӧрасько. Ну, дорын пӧрасько, ну, нуналлы быдэ Италие сиськыны ум ветлӥське, арняз ог пол ке но ветлӥськом ми отчы. А кӧня иськем? Ну, 25 иськем, матысез ресторан Италиысь. Ага. А отын ческытгес сюдо-а, мар-а? Уг, огшоры тунсыко потэ. Италие вуылэм кадь потэ ведь. Озьыгес дыр. Арнялы быдэ. А кунгож пыр потыны, отын бускель гуртэ пырем кадь? Шенген марын луэм бере, зона луэм бере ваньмыз но. Швейцарие малы, асьтэ палан вуды кезьыт-а, мар-а? Швейцариын со туж но умой сыӵе пыласькон интыос, кытын самой чылкытэз Европаын, со отын кыкетӥ нуналлы быдэ вузэ вошто ваньзэ но. Соин отын туж но умой. Бассейнын-а, мар-а? Бассейнын. Искусственный со. Ну, тӥ валаськоды дыр ук, ми тӥледлы вожъяськиськом шуыса, тӥ вожъяськом. Вожъяськом. Умоен, шумпотӥськом но. Вожъяськом но, ӧвӧл, тӥ улӥськоды асьтэ шаерады, асьтэ чыжы-выжыосыныды ӵош улӥськоды. Тӥ доры ӧс выжыяды лыктыса кыӵе ке но эшты жингыртыны быгатэ, мон та доры куное лыктӥ шуыса чай юыны. Тӥ сое пыртоды. Со туж но дуно, со туж но кулэ маке со улонын. Тӥ ялан куноын улӥськоды. Мон озьыгес. Туж бадӟым тау, Татьяна. Я, тау асьтэлы. Ӵемгес вуылэ, ӧтчалэ милемыз но. Я. Дорады. Ӧтисько, лыктэ, лыктэ. Вот ӝоген милям но Австриын кадь ик улон-вылон но луоз. Луоз. Оскисько. Луоз. Азьланьтӥськомы кунояськонмес калыкмылэсь сям-йылолъёссэ утён сярысь вераськонмес. Та сям-йылолъёс сярысь верано ке, пиналъёслы соос пыӵало дыр нырысь ик анай-атай бордысь, песянай-песятай бордысь, но бадӟым уж та ласянь нуо дышетӥсьёс но. Дышетӥсьёс сярысь юнме кылпум ӧм поттэ, кылем шутэтскон нуналъёсы соослэсь ӧнер нуналзэс пусйим. Юалэ котькуд анай-атайлэсь, мар бордысь потэ нырысь ик нылпиезлэн дышетсконэзлэн ӟечлыкез. Со шуоз, дышетӥсь бордысь нырысь ик. Ну, зэмзэ но, дышетӥсь бордысь тодон-валан гинэ уг поты, шуом, улонэз валан но, озьы ик тани калыкмылэсь сям-йылолъёссэ но пыӵатон. Ну, адямилыко луон понна одно ик пумитад мед сюроз ӟеч дышетӥсь. Переворачиваю. И что же мы с вами там видим? Смотрите, муж какой был? Добрый. Видите, как её одел красиво? Красивое платьишко теперь у неё. А ещё самое главное, что появилось? Ребёнок. Ребёнок появился. Вот самое нужное, наверное, для семьи. Ижкарысь 40-тӥ номеро школаысь покчи классъёсын дышетӥсь Надежда Степанова пиналъёссэ удмурт лулчеберетэн тодматэ. Школаын удмурт кылъя урокъёс ӧвӧл ке но, Надежда Леонидовна дышетскисьёсызлы асьме калыкенымы, сям-йылолъёсынымы тодматыны пӧртэм амалъёс шедьтэ. Элементарно толон тӥни буква Ы дышетӥм. Мон шуисько, пиналъёслы возьматӥсько: пичиез но буква вань, бадӟымез но вань. А малы та буква Ылэн бадӟымез ӧвӧл ай шуыса. Со шуэ. Малпазы, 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 сэре шуо: предложение пе уг кутскы со букваен. А сэре малпазы, малпазы но, кыл но ӧвӧл, ӟуч кылын ӧвӧл пе кыл, мон шуисько, ну, ӟуч кылын ӧвӧл, а удмурт кылын, пиналъёс, вань. И удмуртъёслэн бадӟым буквазы Ы вань. Мон шуисько, каждый кылын мукет букваос луо. Вот ӟучъёслэн ӧвӧл, а удмуртъёслэн вань. А давайте, пе, гожтом кыӵе ке но удмурт кыл, шуо соос. Ӟуч пиналъёс, то есть соослэн вань этот, да, тунсыкъясько. Мон шуисько, давайте гожтом ым шуса. Ым, мар со шуса. Хоть одӥг-кык кылын, шуом ай ке. Ну, пиналъёслэн вообще шумпотыса соос тодыны, лыдъяськыны кутско. Мон соослы удмурт книга но сётӥсько. Ӟуч пиналъёсты удмурт книга лыдӟыны. Соос уг вало соосты, но лыдӟыны лыдӟо. Пиналъёс дышетсалзы дыр. Но ми кадьёс, дышетӥсьёс, кузёос не поддерживают. Со программаос но кыӵе ке но кулэ вал, что, ну, дышетыны. Кызьы бигеръёслэн. Бигеръёслы дышето ук. Пӧртэм тодметъёсты нуэм сяна, дышетӥсь со нырысь ик идеолог, будӥсь пиналлы улонлэсь кабъёссэ усьтӥсь, сое адямилыко луыны валэктӥсь. Валано, что соосты везде нуллоно, котьмар дышетоно, возьматоно, что компьютерез но, что мелез но, вот и дышетоно, что то, что соос, кызьы, имеют, соослэн маизы вань, со коньдонэн шедемын, ужаса шедемын шуса, ну, всё равно мед шедозы кадь соос. Ас сьӧразы калтӥськоно но шуса, тоже дышетоно. Сӥньыс но писъяны, всё равно дышетӥсько. И каждый раз маке возьматӥсько ке, мар-а та шуса, малы яралоз, кытчы мыноз ай шуса. И выпускникъёс вуо и шуо: «А помните, нас учили?» — шуо соос. «А помните, ми тодӥськом на ай», — шуса соос верало. И шумпотоно, соос салфеткалэсь но кукла лэсьтыны быгато, мае ке, это, кызьы, сяська немырлэсь но сяська потто соос. И вообще ужын всё равно яра. Дышетӥсь луыны Надежда Леонидовнаез бакель кариз песянаез. Ним но солы ачиз быръиз, Надежда Крупская кадь визьмо мед луоз шуыса. Оло, Инмар кылӥз песянаезлэсь верамзэ, оло, улон ачиз усьтӥз та удысэ сюрес, кин тодэ ни. Но пиналъёсты дышетонэн Надежда Степановалэн улонэз 37 ар герӟаськемын ини. Куинетӥ классысен дышетӥсь луэме потыны кутскиз. Кык арзэ мон валатэк лэся дышетскемын, а куинетӥ араз туж пинал дышетӥсь вуиз, и ми тодӥм, физкультура но вань шуса, краскаен но рисовать карыны быгатоно шуса. Мон кык арзэ, этот, чернилаосын гожъямын. Вот, а сэре со вайыны кутскиз ини стержень, карандашез тазьы кык люкса тырком вал, сӥньысэн тазьы бинялтыса. Сыӵе мон древний луиськемын. Отын али кыӵе гинэ ӧвӧл, мон шуисько, пиналъёслы, мон шуисько, фокус но возьматэме луэ ини, пиналъёс, шуисько, мон не просто дышетӥсь, фокусник ини, шуисько. Малы со, шуо, мон шуисько, мон чиньыен ум быгатӥсько гожъяны. Уд оскиське, шуисько, ум, пе, ум оскиське. Мон шуисько, сейчас возьмато. Электронной доскаез усьтоно ке, отын чиньыен можно гожъяны ук. Вот. Со даурен вуиськиз-а? Да, со даурен вуиськиз. И сэре современной пиналъёс вроде как уг но валало, мон пересь но ини шуса. Уг валало, уг шӧдо. Дышетӥсь, дышетӥсь, сыӵе ик луыны кулэ кадь. Надежда Степанова — Россиысь дышетон удысысь отличник, Удмурт Элькунысь дано дышетӥсь. 2009-тӥ арын ар понна усто дышетӥсь. Школаын ужатозяз одӥг пол но ӧз жаля, таӵе удыс быръиз шуыса. Мынам одӥгез куклае вань, отын шуэмын: «Люби то, что делаешь». Яратоно уже, если ветлоно ке, шумпотыса ужано ке, ну, адями шудо дыр луэ. Котькуд адямилэн улоназ бадӟым инты басьтэ школа. Нош дышетӥсьлэн интыез нылпилэн сюлэмазы. Талэсь но шонер уд вера. Пичи дырысен быдэ вуытозяз дышетӥсьёс вамышто асьмемын артэ, куд-огез весяклы но сюлэме кылё. Надежда Степанова тросэз нылпиосыз понна бадӟым букваен дышетӥсь луиз ини. Мыным-а верад, тон мыным-а верад, бурчин кадь небыт кылъёстэ. Оло, тон монэ кинэн ке но сурад, оло, чик тодма шудэ. Оло, тон монэ кинэн ке но сурад, оло, чик тодма шудэ. Монэ на малпа, тон монэ на малпа, улон сюрестэ герӟаны. Лулы шуыса тон монэ я нима, монэ я данъяд кырӟанэн. Лулы шуыса тон монэ я нима, монэ я данъяд кырӟанэн. Монэ ке утчад, тон монэ ке утчад, луод ке монэн шудбуро. Соку бен ачим но тынад улонад шудо луыса мон пыро. Соку бен ачим но тынад улонад шудо луыса мон пыро. Соку бен ачим но тынад улонад шудо луыса мон пыро. Удмурт Гербер шулдыръяськон. Туризмъя йӧскалык преми понна вожвылъяськонын Приволжск но Урал федерал округъёсын куинетӥ луиз. Ульяновске люкаськизы 16 улосвылъёсысь конкурсантъёс, шуом ини. Уже пыриськизы 200-лэсь трос проектъёс. Азьпалан эшшо одӥг тур. Кызьы мынэ солы дасяськон, со сярысь рос-просгес вераськыны студиямы ӧтим Эшъяськон юртысь режиссёрез Дмитрий Корепановез. Ӟечбуресь, Дмитрий. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Ну, нырысь ик ӟечкыласьком таӵе бадӟым премиен, таӵе дунъяменызы. Ну, собере юам потэ, тулкымъяськымон дыр туж ведь солы дасяськон. Ну, дасяськонэз, вылезлы, конечно, турлы. Дасяськонэз отын туж трос на, и ваньзэ малпан кулэ, кызьы тӥни та проектэз, Герберез, тур событие кадь сое презентовать карыны кулэ на ук, и малпаськыны кулэ, кызьы и маин со тунсыко туристъёслы, и марлы соос та шулдыръяськонэ лыктыны кулэ. Вот, зэм но, вот со премия, мар премия со, кинлы, марлы сётӥське, мар понна? Ну, со... Мар понна вожвылъяськиды тӥ? Нырысетӥзэ ми Россилы возьматэммы потэ вал, туроператоръёслы, Росси туроператоръёслы возьматэммы, вераммы потэ вал, что вань сыӵе удмуртъёслэн бадӟым элькун шулдыръяськонзы, Герберзы, и татчы тросгес но тросгес калыкъёс мед лыктозы, удмуртъёслэн культураенызы мед тодматскозы шуыса, ӧтеммы потэ Удмурт Элькунэ как раз Гербер шулдыръяськонэ. Вот со премиез басьтӥськоды ке, тӥ пӧртэм туроператоръёслэн, шуом, пакетазы пыртӥськом, пакетазы сюриськоды. Да, как турпроектэз сое. А малы куинетӥ инты басьтӥды? Эшшо но мукет умоесьгес вал-а, мар-а, мармыос, ӵектосъёс? Ну, отын туж трос, туж тунсыко турсобытиос лэсьтэмын вал адямиослэн. Одӥгез мыным туж зол кельшемын, со Самараослэн событизы, спортъя, спортлы сӥзем событиез, и соослэн отын кутэмын туж зол масштабный проектсы, соослэн отын куинь регион пыриське тӥни та проектэ. Асьмелэн но кӧня ке регионъёс? Но отын лэсьтэмын луоз со куинь регионын: Самараын, Ульяновскын и Карелиын. Со луоз ай, со луоз ай, со как идея ортчемын и басьтэмын нырысетӥ инты. Ну, бон со мар, пичи олимпиада, кызьы со спортэн герӟаськемын, спартакиада, со мар, кыӵе кылын соос нимазы? Ну, отын соослэн одӥг проект пушкын куинь фестиваль, куинь бадӟым фестиваль, кытчы пыриськозы, ну, соослэн малпамзыя, кытын ке ог 2 миллион пала туристъёс. Ну, соос озьы ужало, чаклало, озьы малпало. Оскемзы потэ. А вот, всё равно мон ӧй вала, маиз отын тунсыкоез, со спортэн герӟаськем, малы со нырысетӥ инты басьтӥз шуыса. Ну, мынам воже потэ ай. Спорт яратоно удысэз Светлана Кибардиналэн. Отын кыӵе ке но калык йылолъёсъя со спорт амалъёс ӧвӧл? Калык йылолъёсъя со уз луы, со пӧртэм. Бон асьмелэн спорт ини татчы луэмын ук ини. Ну, соослэн туж зол чебер картинкаоссы возьматэмын луозы, и пӧртэм парашютъёсын но тэтчасьёсыз луозы. Соос кызьы ке но огазеяло-а, мар-а, ваньзэ? Ваньзэ огазеяло одӥг бадӟым проектэ. Вот спорт со умой, зэмзэ вераса. Ну, умой но. Нош удмурт Гербер маин синмаськымон луыны быгатоз туристъёс понна, шуом, кызьы тӥ возьматӥды, мае нырысь интые, валтӥсь интые поттӥды? Ми верамы вал как раз тӥни та Герберез презентоватьтыкы, что со нырысетӥ марымез, нырысетӥ югдурез тани татчы калык ми доры мед лыктоз шуыса, со одно ик кыӵе ке сувенир басьтыны кулэ. Да. Герберын туж трос сувениръёсты, пӧртэм кузьымъёсты басьтыны луон вань, город мастеров, усточи карез возьматӥськом шуыса, ну, сувенир со фестиваль понна, кыӵе ке ужрад понна одӥгез самый валтӥсь ужпумез луэ. Со пичиак со праздникез сьӧрад нуиськод кадь. Сьӧрад нуиськод кадь, и тани татчы гуртын пукиськод ке, о, мон татчы ветлӥ, о, тӥни татын тани синпель мынам, тани таӵе сувенир. Но сувенир басьтон понна удмурт Гербере лыктом уж шуо. Сувенир басьтон понна гинэ ӧвӧл. Удмурт сям-йылолъёсты татын учкыны быгатозы шуыса. Собере пӧртэм сиёнъёсты эскалтыны быгатозы шуыса. Вӧсям ӝук. Вӧсям ӝукез учкыны быгатозы шуыса. Выльдӥськозы, кужмо луозы, шудо луозы. Выльдӥськутъёсты басьтыны, удмурт дэремъёсты, финн-угор дэремъёсты басьтыны быгатозы шуыса. Ну, а нош ик шаермылэсь люкетсэ сьӧразы нуозы. Конечно. Ну, тӥ презентовать кариды бадӟым базар шуыса, мар-а со? Ӧвӧл, ми верамы, что отын ужало пӧртэм площадкаос, нылпиос понна но, егитъёс понна но, мӧйыосыз понна но, и ваньзылы тӥни та Гербер шулдыръяськон тунсыко луоз шуыса. Со сяна, со ведь шаермес пичи одӥг интыын тодматэ шаеренымы лыктэмъёсты. Пӧртэм ёросъёсты, озьы. Собере изюминказэ верам вал, что Гербер одӥг интыын гинэ уг ортчы, пӧртэм ёросъёсын ортче но, пӧртэм чебер интыосты адямиос лыктыса учкыны быгатозы. И возьматӥмы, что Бабъялан ке тани Сюмсиын ортчиз Гербер, со одӥг амаллы сӥземын вал Гербер. Тани нюлэсо шаер ке, нюлэслы сӥземын. Ярын туж трос кыктоос но, отын сюанъёсты, тани как раз туж трос нылъёс бызизы вал, соку сюанлы сӥземын вал Гербермы. Собере Алнашез кутса ке, отын батыръёсын дано Алнаш ёрос, солы Алнашын. Ну, кыӵе ке ёрослэсь кыӵе ке яркыт тодметсэ кутыса, инъетэ кутыса. Соин ик Гербере ветлыны кулэ арлы быдэ шуыса возьматӥськоды. Котьку выльзэ, мар ке но тунсыкозэ аслыз шедьтоз турист. А кыӵе тырмымтэосты веразы-а дунъясьёс, маке, мар бордын али ужаны кулэ шуыса? Тырмымтэосты ӧз верало, но мон малпамъя, али тросгес дасяськыны кулэ туроператоръёсын валче, малы ке шуоно, сое, во-первых, турпакетэ ваньзэ отчы пыртыны кулэ. Собере малпаськыны кулэ соосын ӵош ик и тӥледын ӵош ик, кызьы лэсьтыны сыӵе видеореклама, сыӵе вирусный ролик, кудӥз возьматоз быдэсак Герберез. Мар со сыӵе адямиос, лыктэм мед потоз адямиослы шуыса. Со мугысен али ужаськом и малпаськом, кызьы меда сое возьматыны и пуктыны асьмедыз туристъёс интые, и марлы мон мынысал, например, Гербере. Тани мон валай ни, милемыз пыртӥды кадь ни командае, а Эшъяськон юртысь ещё кыӵе, кинъёс ужало тӥни та Герберез утён бордын? Ну, Герберез утён бордын ужа быдэсак финн-угор отдел, собере ужало пӧртэм-пӧртэм мерлыко огазеяськонъёс, шундыос, удмурт кенешъёс, дэменъёс, вань удмурт калык огазе кариськыса тӥни та праздникез, шулдыръяськонэз лэсьтэ. А марин ещё, тунсыко но со, умой но со, быдэсак ёрос огинэ кариськыса сое лэсьтэ. И не важно, тон удмурт-а, бигер-а, пор-а, ваньзы, ваньзы сое огинын ваньзы лэсьто. А кыкетӥ интые кин потӥз? Кыкетӥ но нырысетӥ интые потӥзы кузнечный амалъёсын фестивальёс. Тунсыко. Туж тунсыко. Собере мукет номинациосын тани Самараысь спортлы сӥзем проект бадӟым потӥз, собере пермакъёслэн охоталы сӥзем тоже проектсы ортчиз. И Ярославльысь кадь, выжыкылъёс, ӧвӧл, Казаньысь выжыкылъёслы сӥзем тоже кыкетӥ, куинетӥ интыос басьтӥзы. Асьмелэн нош одӥг гинэ ужрад возьматэмын вал-а? Асьмелэн Глазовысь возьматэмын вал «Успенская ярмарка» проект, со ӧз ортчы. Отын сыӵе тунсыко батыр шудонъёс. Фестивальёсы трос пыриськизы, пӧртэм регионъёсысь сабантуйёс но пыриськизы, как раз милям номинациямы «Народный праздникъёс но народный промыселъёс» нимаське вал номинациямы, отын туж трос проектъёсыз но, всего куинь гинэ, каждый номинациын, отын ог тямыс пала номинациос вал ке, каждый номинациын всего лишь первый, нырысетӥ, кыкетӥ но куинетӥ инты быръемын вал, и соос мынӥзы, тани мынозы на, ми мынӥськом на 12-тӥ октябре Ярославле, и отын ещё одӥг пол презентовать том на, ещё очередной, ну, финалэз со луоз, интернациональной премилэн финалэз луоз на, и отын пыриськозы самой устоосыз тани проектъёс, кудъёсыз пушкын как раз нырысетӥ, кыкетӥ но куинетӥ инты басьтэмын луозы. Мон, зэмгес вераса, уггес валаськы, тани премия утэмын ни, куинетӥ инты басьтэмын ни, мар понна али нюръяськиськомы на? Со Урал но Приволжск федерал округъёсын гинэ ми утӥм ай сое, а тани быдэсак Россилэн конкурсэз ортчоз ай 13-тӥ октябрьысен кутскыса 15-тӥ октябрёзь, отын пӧртэм вань Россиысь татчы проектъёсты люкаса, ми презентовать каром ни. Улосвылъёс пыриськозы, улосвылъёсысь, вань улосвылъёсысь вормисьёс. Соку асьмелэн Гербермы сюрыны быгатоз Москваысь, кылсярысь, туроператорлэн пакетазы, о? Татын но вал Москваысь туроператоръёс но, татын али быдэсак Россия пушкын самой золъёссэ проектъёсты учкыса, валамон луоз ини, кыӵе ми басьтом, нырысетӥ инты басьтом-а, кыкетӥ инты басьтом-а, яке куинетӥ инты басьтом-а. А пӧртэмлыкез кыӵе луоз, нырысетӥ инты басьтэм мар сётоз? И куинетӥ инты, яке воксё но ӧд ортче ке? Ну, мон малпасько, прямо сыӵе жалянэз уз ке лу, всё равно реклама ми сётӥськом ини, таӵе милям шулдыръяськонмы, ми возьматӥм ини туроператоръёсмес. Со вормон ни, что ми отчы сюрим, и Россилэн туроператоръёсызлы тани ми вералом ини, таӵе шулдыръяськонмы милям вань шуыса, и туж оскиськом, пакетъёсазы соос милемыз пыртозы ини шуыса, туристъёсты татчы тросгес но тросгес вайылозы шуыса. Но со, мон малпамея, со тросгес статусэз понна, праздникезлэн статусэз понна, и адямиослы возьматыны, что таӵе шулдыръяськонмы милям вань шуыса, да, юзэлэ адями, гажано куноосмы, лыктэлэ шуыса ми доры, ми тӥледыз туж зол возьмаськом. Нырысетӥ инты со нырысь ик дан. Со дан, о. И дан гинэ. Ну, яке кыӵе ке премия ке со, коньдон, кыӵе ке. Коньдонэз точно отын уз лу, мон понна со дан, и со быдэсак Россилы возьматон, что таӵе шулдыръяськонмы милям ортче. Даже Москваын ортчытӥськом ке, тани али Гербер али Москваын но ведь ортче. Москва понна гинэ со уг ортчытӥськы ук, и Удмуртиез возьматон понна, ещё одӥг пол Брангурт песянайёс гинэ ӧвӧл, тани Герберъёсмы но тани тазьы мед чузъяськозы быдэс Россиын. Сомы но вань, туж тунсыко ещё ведь. Со сяна со одӥг пуртын пӧзьыны уг лэзьы, со будыны косэ, со ужаны косэ ялан. Таизлы дышемын ни, ну, тазэ быгатӥськом ни, кытчы мынод на кадь азьпала ведь. Мыным тунсыко тани эшшо мар. Вот, шуом, пакетазы донгазы, а тӥледыз Гербермес туристъёсты. Сӥлы карыса пыртӥзы, Света. Татчы келялозы. А собере кинэн тӥ ужалоды? Шуом, вазисько соос, тӥледлы вазиськозы-а, яке кыӵе ке но, асьмелэн кытын ке но соос кӧлын кулэ ук со туристъёс. Но вот тани, кытын ке но сюдыны соосты кулэ. Амалъя соос Гербер шулдыръяськонэ гинэ ведь уз лыктэ. Соослэн как раз пыртэмын отчы луоз, например, Брангуртэ ветлон. Одӥгез со элементэз луэ ни. Одӥгез элементэз гинэ со луоз, и соос тодматскозы быдэсак Удмурт Элькунэнымы. Кинлэн кытчы мылкыдыз потэ. Кинлэн кытчы мылкыдыз мынэмез потэ, озьы ик луоз, и дунызъя но со озьы ик луоз. Ми али ужаськом одӥгеныз гинэ туроператорын, но малпаськом на кыскыны ещё одӥг-кыксэ туроператорез. Вань-а ужпумды тросгес туроператоръёсын ужаны? Ну, мон малпасько, что одӥг-кык, максимум куинь туроператоръёс, кудъёсыныз ми ужалом, и кудъёсыз пиарить карозы милесьтым проектъёсмес, со тырмыт, тросгес кулэ но ӧвӧл. Татын шаерамы. Татын шаерамы, малы ке шуоно, распыляться кариськыса тоже тазьы ветлӥд ке, толкез уз лу. Ага. А тани Ярославле удмурт дэремен мынод-а? Малпаськыса пукисько на, но тани Ульяновске ми ветлӥм удмурт дэремъёсын. Ага. Но отын пӧртэм-пӧртэм сиён-юонъёсын но, костюмъёсын но, кыӵе ке, кыӵе но костюмъёссэс адӟим, возьматӥзы, ага. Перепечен мынӥды, пельнянен-а? Обыдаос но, Баба Ягаос но, Кощейёс но, кин гинэ отӥ ӧз ветлы. Ну, мар шуом, шудо сюрес тыныд. Тау бадӟым. Ну, проект азьланяз но мед данъялоз, мед тодматоз шаеренымы, палэнын улӥсьёсты, мед кыскоз дорамы туристъёсты. Озьы мед луоз. Зэм но, мед будоз данэз Герберлэн, мед со жингыртоз быдэс Россиын но дуннеын. Тау, Дима. Нош ми дасяськиськомы асьме проектмес азинтыны. Туэ «Элькуновидениелы» тырме вить ар, со ортчоз 22-тӥ коньывуонэ. Эшъёс, туж вӧсяськом лыктэмдэс. Эшъёс, ойдолэ шулдыртоме! Ойдолэ! Передачамы йылпумъяськиз. Малпасько, чебер кырӟан уз сёты мӧзмыны быдэс арня ӵоже. Вуоно кӧснуналэ пумиськом одно ик та интыын, ик та дыре. Соин ик эн виселэ, черчуръёслы эн сётӥське. Та пумиськонъёс милесьтым но мылкыдмес туж ӝуто гинэ. Мон но ваньзэ ӟечсэ сӥзьыса люкиськисько ни туннэ понна тӥледын, ватсало на вуоноез пумиськонмы «Элькуновидение» пыриськись коллективъёсын но нимаз кырӟасьёсын луоз. А туннэ таин ваньмыз, учке милемыз, ми тӥледын артэ.